Aha ma naeng murukna tu babi i ate. Umbaen na tubu niatna naeng mamusnahon i. Tung aha ma naeng jatonan ni i dibahen babi i ate. Umbaen na tubu idena naeng mamusnahon i dohot mambasmi i. Na ia do naeng imana diloklok babi. Na ia do naeng imana diberaki. Manang na ia do naeng imana digariang. Ai umbaen na songon i dendamna tu babi i. Naeng musnahononna ma ninna hape babi i. Ai so botek na sala ni babi i tu imana. Ai so botek na dendamna tu babi i. Alai ingkon tubu ma niat ni imana mambasmi i. Molo nga tuntas nuaeng rencanana on, idena on, naeng mambasmi i. Sogot naeng aha ma muse idena ate. So tung na adong ma muse sogot rencanana menghilangkan ulos Batak. Ai tangkas do diboto imana. So boi halak Batak marulaon molo so adong i. Ai ingkon adong do i baenon tudutudu ni sipanganon, hasahatan, angka parjambaran. Ingkon sadalan di adat Batak mulai sian na jolo. Di tradisi on halak Batak do molo mangula ulaon na gelleng nang ulaon na balga pe. Ingkon buaton do juhut na marsaudara, simarmiakmiak. I ma na naeng nibasmina i, ingkon buaton ni halak Batak do i. Alai tung barani pulut do imana naeng mamusnahon i sude sian inganan on. Begu ni aha ma naeng na mansombut tu tototna i ate. Molo tung tarmuruk nian imana tu jolma manang na tu halak Batak i, boasa ma nian gabe tu babi panombosanna? Boasa ma gabe tu babi pelampiasanna? Ai so diboto babi i aha na masa. So diboto babi i aha na terjadi. Molo tung na marsahit pe nian babi i, solusi ma nian dilului, obat ma nian dilului. Boha ma nang menyebar penyakit i. I do nian siluluanna. On gabe jalan pintas do dibuat imana. Naeng membasmi, naeng memusnahkan. Jadi molo jadi do on sogot musna, boha nama hape halak Batak sogot mangula ulaon di inganan on? Ujungna tu horbo ma hape annon baenonna. Hape nga taboto be naeng arga ni horbo. Ba molo songon i do annon ceritana, olo ma na ndang marulaon hape angka na pogos. Ai ndang mungkin be manuk buaton. Molo tung boi pe manuk sogot, ai songon na so mungkin do lala gabe i baenon hasahatan, tudutudu ni sipanganon, mambagi parjambaran, angka jambar haliang, osang, sasap, sandiha ni manuk i ma buaton. Laho mambaen parjambaran i, mambaen angka goargoar ni parjambaran i. Ai ndang mungkin be tusi. Hape molo tu horbo ndang cukup hepeng manuhor horbo. Ba jadi ndang marulaon be hape na pogos ate. Holan na mora nama hape sogot. Boha do baenon mengantisipasi on? Ndang paloasonta on hamuna. Ndang paloasonta annon on terjadi idena on. Manang na boha pe na ndang boi saut na sinangkapan ni rohana i. On dope na masa terjadi dison, adong istilah basmi membasmi, musnah memusnahkan. Sian na jolo on dope terjadi. Ndang solusi dilului, jalan pintas do dibaen. Jadi boha pe dibaen, ndang paloasonta annon on angka dongan. Ndang paloasonta annon on, ndang boi saut na sinangkapan ni rohana i. Nang pe pinahan dimusnahon imana, Nang pe pinahan dibasmi, dos ni na mambasmi adat ma i di hita saluhutna. Jadi ndang paluasonta annon on. Ingkon hentihononta do on niatna on ate dongan, dos rohanta da. Unang saut i na sinangkapan ni rohana i ate dongan.